Nous sommes les marins, nous sommes les guerriers. Nous sommes les Ariens, nous sommes les Atlantes, le peuple de la mer, courageux, vigoureux. Nous avons fui la mort, la faim, la souffrance. Nos yeux pâles ont vu les neigeuses contrées. Basileia jadis vit grandir nos aïeux. Basileia blanchit nos abruptes parois. Basileia blanchit nos profondes vallées. Basileia jadis nous livrait ses richesses. La magique orichalque aux rayons ténébreux. A détruit nos foyers, la divine colère a détruit nos lignées. L'Atlantide a vécu, l'Atlantide a sombré. La montagne a sombré, la colline a sombré, la rivière a sombré, la cascade a sombré. La mer a disloqué nos vaisseaux, nos tombeaux. La mer a disloqué nos remparts, nos murailles, nos ports, nos forts, nos ponts, nos maisons, nos bastions. La mer a disloqué nos trophées, nos armures. La mer a disloqué nos bijoux, nos parures, nos statues, effigies, nos bas-reliefs, nos fresques. Dévastées, emportées, sont nos cités, nos voies, nos palais somptueux, nos temples somptueux. Dévastées, emportées, sont nos chemins, nos champs, nos jardins, nos vergers, nos prairies, nos forêts. La mer, c'est d'elle que nous viennent tourments, adversités, calamités, désastres. La mer, c'est d'elle que nous viennent désespoir et douleur, mort et deuil, infortune. Durant des jours, des mois, nous avons navigué, joignant nos volontés, soudant nos énergies. Nous avons surmonté les dangers, les épreuves. Nous avons affronté les courants, les tempêtes. Nous avons affronté les écueils, les remous. Durant des jours, des mois, nous avons navigué, dépassant nos terreurs, surmontant nos frayeurs. Nous avons traversé le Nordique Océan. Nous avons traversé la Méditerranée. Devant nous apparut un rivage étiré, la crête millénaire aux cavernes sans nombre. C'est là qu'un dieu jadis grandit auprès des nymphes. Oh.
nous avons débarqué sur l'accueillant rivage, nos filles au teint clair, nos fils aux blonds cheveux. Nous avons élevé l'autel de la déesse, nous avons sacrifié deux taureaux purs sans tache. Nous avons cultivé le sol béni de lilas, nous avons élevé les murs de nos maisons, nous avons défriché, nous avons labouré, nos bras ont transporté, nos bras ont déplacé, nos mains ont ouvragé, nos doigts sont modelés. Voici le grand palais que nous avons construit. Nous avons fait les murs, nous avons fait les dalles. Nous avons fait les toits, nous avons fait les poutres. Solides sont les murs, solides sont les dalles, solides sont les toits, solides sont les poutres. Sur les murs avons peint la déesse féconde, sur les murs avons peint dauphins, griffons, coquilles. Dans les profonds celliers, à l'abri conservons grains d'avoine et de blé, grains d'orge et de millet, rayons de miel et noix, amandes et olives. Dans les profonds celliers, à l'abri conservons lingots d'or et d'argent, lingots d'étain, de cuivre. La mer, c'est d'elle que nous viennent bonheur, félicité, ressources et richesses. La mer, c'est d'elle que nous viennent courage, énergie, volonté, vertu, constance. Malheur, malédiction. Malheur, malédiction. Le destin nous poursuit, le destin nous détruit. La divine colère a détruit nos cités, la divine colère a détruit nos bastions. La vague a submergé nos maisons, nos cités. La vague a dispersé nos maisons, nos cités. Las, il ne dresse plus ses murs, ses parements, notre palais brisé, notre palais détruit. Là, il ne dresse plus ses pignons, son fronton, notre palais brisé, notre palais détruit. Las, il ne dresse plus son autel, ses colosses, notre palais brisé, notre palais détruit. Là, il ne dresse plus ses corbeaux, ses terrasses, notre palais brisé, notre palais détruit. Là, s'il ne dresse plus ses moellons, ses linteaux, notre palais brisé, notre palais détruit. Là, il ne dresse plus ses parois, ses toitures, notre palais brisé, notre palais détruit.
Las, il ne dresse plus ses piliers, ses pilastres, notre palais brisé, notre palais détruit. Submergés sont les murs, submergés les colonnes. Disloqués sont les murs, disloqués les colonnes. Malheur, malédiction, malheur, malédiction, le destin nous poursuit, le destin nous détruit. La mer, la mer, c'est d'elle que nous viennent tourments, adversités, calamités, désastres. La mer, c'est d'elle que nous viennent désespoir et douleur, mort et deuil, infortune. Voyageur curieux d'une inconnue contrée, qui foule de ton pas la rive de cette île, vois l'unique édifice à nul autre pareil, le palais de Knossos, le palais de Minos. Prosterne-toi, déférent. Demeure en extase, contemple ses piliers, élégants propylés, ses dallages de gypse et pavages d'albâtre, ses redans et rentrants, ses degrés, ses corniches. Contemple dans les terres ses minérales cornes, découpant en lambeaux la chair blanche des nues. Tel paraît sur un môle un troupeau de bovins, profilant au lointain leur puissante silhouette. Devant cet apogée de l'art et de la science, tout monument devient misérable et mesquin, toute illustre beauté se flétrit, se ternit. Tout insigne grandeur se réduit, s'aplanit. Ténébreux chapiteaux, architraves laiteuses, piédestaux safranés, colonnes carminées, sont les mots pétrifiés, le concret alphabet, matériel et sensuel, volumique et massique, de la droite sculpture et de l'architecture. L'or pénètre en ce lieu, franchit le sacré seuil, découvre chaque chambre et chaque appartement, couloir des processions, cour des ambassadeurs, salle des visiteurs et des appariteurs, salle de réunion, salle de lustration. Pour ne point s'égarer, ne faudrait-il pas suivre les chevaux déroulés d'un filin salvateur? Les bipènes dressées, gardiennes impassibles, montrent le fil aigu de leur double tranchant.
protégeant nos enfants des souterrains démiurges, dans le stuc des plafonds, présides vigilantes, celles qui dans leurs poignes étouffent les serpents, maîtresses de l'enfer, du ciel et de la terre. Voici le mégaron que gardent les dauphins, de leur danse aquatique adornant les parois. Puis la salle du trône où veillent les griffons, projetant sur le fond des royales banquettes, leurs croupes léonines et leurs têtes aquilines. Par les puits lumineux, les rayons se déversent, telle une onde céleste en ce terrestre abysse. Partout sur les parois, les fresques et les frises, vivent les habitants de la déesse Glauque. Poulpe blanc, oursin noir, puritelle rosée, carapace bleutée, des homards et langoustes, coquilles lobées, auréolées, spiralées. C'est par elles un jour que se trahit Dédale, révélant à regret son ingéniosité. En ce lieu tout paraît plus beau, plus grand, plus vaste. Contemple autour de toi l'œuvre de nos artistes. Puis lorsque ton esprit, là de ce labyrinthe, sera suffisamment ébloui de merveilles, submergé de splendeur et d'auguste noblesse, par la rampe descend jusque dans les celliers. C'est là que, silencieux, loin des pillards cupides, s'entassent les pitoyes, les jarres et les vases. Leurs ventres sont replets de riches nourritures, de craquantes noisettes et de fondantes figues, d'orge et de blé doré, d'avoine et millet blanc, de noix brunes et d'amandes à l'écorce vert tendre. Ces cruches sont bourrées de miel doux et pâteux. C'est là, dit-on jadis, que s'étouffa Glaucos, lorsqu'enfant innocent il éprouva soudain le saugrenu désir de suivre une souris. Nul convive en ce lieu n'épuisera jamais les denrées contenues dans tous ces magasins. La citerne remplie d'une onde claire et pure, durant des lunaisons, peut rassasier nos gorges. Mais plus encore descend dans les caves profondes. Là, tu découvriras, abondants, foisonnants, richissimes produits, rarissimes essences, pyxides et ritons, ternos, kylix, cratères, cumin, santal, sésame, eucalyptus, gaillac, garance, incarnate, orpiment, lapis, kermès, chanvre et lin, métis, organdi, satin, batiste, vison vert, astragan, zibeline, ours, hermine. Voilà de quoi fournir aux peuples de la terre ce dont ils ont besoin durant l'éternité. Thank you.
mais plus encore descend dans les caves profondes. Là, tu découvriras des lingots lourds, massifs, le cuivre malléable au chatoiement rougeâtre, l'étain gris, mat, cendreux, aux bleuâtres nuances. L'argent froid scintillant, l'or chaud resplendissant. Mais plus encore descend dans l'atelier secret. L'inviolable repère où le script assidu grave pour le futur dans l'argile pétrie le message incertain des siècles révolus. Pour livrer leur mémoire à nos fils oublieux, là, dans l'obscurité, sommeillent les tablettes. Protégées des autans, sans bruit elles attendent l'hypothétique jour de leur exhumation. Puis, quand tu seras là, déré dans la pénombre, lors tu pourras monter les degrés innombrables, te menant au sommet du splendide palais. Tel un sage acquérant sagacité et sagesse, par l'épreuve des ans, l'expérience du temps, de paliers en paliers, par la rude ascension, ton esprit libéré se mouvra, s'éploiera. Ne croirais-tu gravir les crêtes de l'Ida, tant aigrisant l'effort, enivrant le trajet? Là-haut, sur le rebord de l'immense terrasse, ton âme s'emplira d'espace et de grandeur, ton regard sondera le gouffre indéfini, ton œil embrassera la mer illimitée. Quiétude et plénitude en ce lieu se marie. Vois là-bas les vaisseaux convergeant vers nos rives, leurs flancs dans l'entrepôt sans répit se déversent. Les richesses du monde en nos remparts affluent, poteries ouvragées des îles cycladiques, vernis et colorants des comptoirs phéniciens, minéraux et métaux de la cassitéride, remèdes et parfums de la chaude Libye, fourrures et potanées de la froide City. La mer, la mer, la mer, c'est d'elle que nous viennent bonheur, félicité, ressources et richesses. La mer, la mer, c'est d'elle que nous viennent pouvoir, hégémonie, domination, puissance. La mer, c'est d'elle que nous viennent courage, énergie, volonté, vertu, constance. La mer, fécondité, fertilité. La mer, prolificité, multiplicité. La mer, prodigalité, générosité, multiformité, diversité, profusion. La mer, exubérance, opulence, abondance. La mer, la mer, la mer, commencement, naissance. La mer, pérennité, durée, la mer, passé, futur, devenir, destinée, la mer,
éternité, vitalité. Malheur, malédiction, malheur, malédiction. Le destin nous poursuit, le destin nous détruit. Dans les airs, dans la mer, terrifiant se déchaîne le combat d'Apollon contre Poséidon. Le titanesque duel, nuée contre clarté, les rochers en fusion contre les radiations. Malheur, malédiction, malheur. Malédiction, le destin nous poursuit, le destin nous détruit. Démontonnant Terra, lance au loin ses rochers, sur nos ponts, sur nos ports, nos côtes pacifiques, sa délétère haleine engloutit nos cités. Quelle ire inassouvie bouillonne en sa poitrine, quelle inexpiable offense outragea sa fierté. Puis voici qu'un fracas, formidable, inouï, sourd de l'antre abyssal et traverse l'espace. De son trident rageur, le dieu frappe la côte. Le royaume des cieux, le royaume des morts, vont-ils s'entrechoquer, se heurter, se briser? Terra soudain se fend, Terra soudain s'enfonce. La vague alors s'élance à l'assaut des rivages. Rien ne peut arrêter ces liquides cavales. Poignard et lance, épée n'entament pas sa chair, qui toujours se déforme et toujours se reforme. L'impuissant bouclier n'évite son assaut, les murs cyclopéens s'écroulent bruyamment, linteaux, piliers, pavés sont déjetés, dispersés, pitoyes, jarres et pots sont fracassés, brisés. Rien de ce que nos mains ont pétri, ont forgé, ne subsiste en ce jour, ne demeure en ce lieu. Tout disparaît, tout s'aplanit, s'anéantit, dans le gouffre des flots, dans l'abîme de l'onde, fluctuant mausolée, tourbillonnant sépulcre. Terra, cataclysme, effondrement, catastrophe. Terra, dévastation, Terra, désolation. Comme il était superbe, à la brillante aurore, le palais de Knossos, le palais de Minos, comme il était glorieux, triomphal, orgueilleux, ses dallages d'albâtre au soleil flamboyé, ses parements de gypse aux rayons chatoyés. Le voici maintenant, ruine, amoncellement. Le voici maintenant, souvenir et fumée. Le voici maintenant, chimère évanescente. Rien ne put détourner la divine colère, ni jeter dans le feu les votives statuettes, ni lancer dans la baie les rituelles offrandes. Malheur, malédiction, malheur, malédiction, le destin nous poursuit,
le destin nous détruit. La mer, notre passion, la mer, notre obsession. L'ami chéri devient la traîtresse ennemie, celle qui nous donnait aujourd'hui nous retire. La mer, c'est d'elle que nous viennent peur, frayeur, inquiétude, épouvante, effroi. La mer, c'est d'elle que nous viennent tourments, adversité. Calamité, désastre. La mer, c'est d'elle que nous viennent désespoir, séparation, chagrin, mort et deuil. Toujours l'horizon vide et toujours le silence. Combien de jours, de mois devrons-nous surveiller l'immuable désert des vagues sans repos, le difforme chaos du palais dévasté? Combien d'années encore devrons-nous surveiller la triste nudité des rives ravagées? Toujours l'horizon vide et toujours le silence. Verrons-nous dans les cieux monter une hirondelle? Verrons-nous sur le sol refleurir l'anémone? Se pourrait-il un jour que renaquît la vie? Ne pourrons-nous entendre un babil enfantin, le chant d'une prêtresse ou l'hymne d'un aède? Knossos est oublié par le cours de l'histoire. Toujours l'horizon vide et toujours le silence. Mais que sont tout là-bas ces points imperceptibles qui glissent lentement sur la morne étendue? N'est-ce pas un mirage, une vague illusion? N'est-ce un dieu malicieux trompant nos facultés? Nos yeux trop fatigués sans doute nous abusent. L'on croirait voir pourtant des coques recourbées dont l'image grandit, augmentant, grossissant. Des voiles étarquées orgueilleusement gonflent sur la mer lie de vin leur cotonnade blanche. Des proues vermillonnées sur l'onde se détachent. La mer, soudain, se couvre de vaisseaux. Les voici, les hardis conquérants, les voici, les superbes guerriers, qu'ils sont forts, qu'ils sont beaux, qu'ils sont grands et puissants, les fiers navigateurs, les notes magnifiques, les fabuleux héros des épopées futures, les audacieux vainqueurs de la naissante Hellade. Sur le sol des aïeux marchent les Achéens,
Leur front hautain se lève à l'aube des victoires, leur cimier roux frémit à la brise égéenne, leur casque d'airain flambe au soleil cycladien, leurs clairons triomphants retentissent dans l'air, tranchant est leur épée, large leur bouclier, rutilant sont leurs chars, véloces leurs cavales, robustes sont leurs arcs, rapides sont leurs traits, légers leurs javelots, solides leurs jambières. L'avenir est inscrit dans leur face, le halo de la gloire environne leurs pas, noblesse, ardeur, grandeur émanent de leurs gestes, prudents sont leurs propos, sages sont leurs discours. Puis viennent auprès d'eux leurs augustes épouses. Toutes sont revêtues d'immaculées tuniques. Leur diadème emperlé retient leurs blondes tresses. Gracieux est leur maintien, profondes sont leurs hanches, caressantes leurs mains, enveloppant leurs bras. La candeur chaste emprunt leur intense regard. La beauté rayonnante imprègne leur visage. De leur bouche s'épanche un divin miel sonore. La vive intelligence en leurs prunelles brille. Généreuse est leur âme, avisée leur esprit. L'avenir à leur fils appartient. L'avenir à leur fille sourit. Bientôt chacun s'active exécutant sa tâche, la cité dévastée de ses ruines renaît. Knossos revit alors dans le cours de l'histoire. La mer, c'est d'elle que nous viennent survie, résurrection, renouveau, renaissance.